Karbi Anglong District Youth Congress Committee tum kehang. Forlen atumar kaselama longle along ahok he pata kaselama tumaphan CBI ritar lipsi adai enangji laso along kachejok dun Michael Timung astis terang langtuk Timung Raju Rongchehon Biseswar Daimari Rensing Pro atum lapen prejam ahok he atum amen kit hapon duo pusi perang ke amayalong KADYCC Kongchunbang Harmon Sing Inti Jongpon. Ingdeng Pli Lumbayong Youth Development Committee asong pen pini difu club along mahang ke thekani ke talon pon. Ada bajai mega ting pensi sai claim dera phi anar lo apor malong rada mai pi along LYDC mai pudhon rongkhar mai chari ponsi alohi sarpo lumbajong VDC chairman Lawrence Ronghang lapen chokha lohi ward commissioner Santra Teron UYI mai pu hengbeng leng lapen akaprek hampang asong mai pu atum chetong dun si mai RDP dun lumbajong akar biara raphan kai keta kisung aho cherap cheto dunji lapen dhoro malam song alam ave pusi alohi atum ningje pon. Jirpo NGO tumpen chekroi zona farman logachari asomar han jesimet inding sirket lapen inding kep logachari asomar atum aphansi akejoy pen lo ke than pon lapen jakhom ni thai thongkebra ICR ni pajutsi nong ikipi Bangso maya long isak khangcho mai phujir po NGO hin pen mai charia long Rajasteron chunbang pen mai ke pha bangso maya long Katarson ingti assistant IS dipu alohi sarpo Rita Kramsa PMSW Mumbai Tata Institute Ambika BP principal ASEHS Kesop Terang SMC Maipu Mongol Sing Timung Lamarjan Jeparjan Bangpu Babular ingti chunbang KEA Bokolia Jonel Committee Bharatkar Be Monjila Terang Pi Thanbang Pi Joytiram Terang Thanbang Debeswar Singnar Dihin Rimbang Jirpo NGO Mongol Sing Kro Pachethang Chunbang Bholaram Coach Thanbang Penchenglok Osomar Apiapo Penchenglok Kitheki Ding Atum Chetong Dun Jengkha hichilang kito igong waiting set ke ban hektik ajo rahatum kaini athai awe set jesimet awe ke jang chepa chong athai awe Bangso hem puthot repairing mate akimi ki kim jiaphan Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke thegiding kalite Rongkhang Development Block ahin pen pusita jengkha hithia long radaphan mathara kesang waiting set ki kim kerang pon jiaphan chuning ri pusi cherok togara datum ningjerinti jengkha pen berta pangdak pon pobitro kathar News 24 Karbi Anglong. Ang dumkiti ke patualong Thesalong Terang FC atum pen 6 goal ke thapon si 11 Angels FC aphan kapare Ingdeng hini Karlitang Dhonsing Ingleng Memorial Football Club League ang dungkiti patu amayalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung Kopili Hamren Constituency VDC Chairman Sarsing Khangcho Rat Cyclem Bang Honsing Terang Pendanglok Pinang Arpu Kedojot Atum Chetong Dun Rinti Hamren Regional Committee Maipu Probin Timung Setame Chetong Dun Kedamtang Jaghong ni Pai Pliarni pen patu cheng si pinyang dung kiti patu kapathuai hin anso se kapaprang dun thek jiaphat Mongol Sing Timung ning pathedun dongka pen berta pangdak pon Promise Terang News 24 Karbi Anglong. Pinya berta lan sekam ton iklok domik hak me kardong